fait des amoureux du club qui suivent derrière. Je pense que le responsable de l'Abbas Hakim, indépendamment de l'objectif de l'accession en Ligue 2, nous avons fait un objectif à partir de cette demi-finale. Ils veulent avoir cette ce deuxième titre. Absolument, et accéder en même temps. Et voilà, Bouzidi, pas du tout content de ce que font ses joueurs. Il n'est pas du tout content. Et Bouzidi, lui, il n'est pas du tout content sur ces petites erreurs qui peuvent, en les comptabilisant à la fin, coûter cher à l'équipe. Donc, ces petites erreurs. Ça coûte cher parce qu'on n'a pas le droit d'y remédier, parce que si on encaisse, on perd le match. Donc toute la... Voilà. السلام عليكم يا جماعة يا الحباب اللي بغى يصنع سونسيليما ولا حاجة سهلة ديرو ان كيسون كيما هاكا ان بتيت باف صغيرة الداخل عندك فرضو سير هذاك لي كومبوزون هنايا ساهلين شوفوا معنا يا خوتنا انا بغينا نعلم حبابي هذا من كان ومن بعد عندك لو برونشمون هذا سهل وعندك لو ترونشمون هنايا عندك لو ترونشموناتور فوالا شوفوا مليحة باش تاليمونطو لا كارت مير تاع لومبليفيكاتور وعندكم لي سورتي هنا غير نوريكم مرة ولا كي تبرونشو هنايا تاني ها بون لا بروشين فوا نوريكم كي تبرونشو ديغيغ لا فوالا لي فيش عندك دو فيش هذا مكانه ماشي حاجة كبيرة فوالا وانا تضرب لوحة كيما درت انا تضرب ان ترانسفورماتور كي اكسبت لي زومبير شحال نوريكم هنايا لي زومبير يقولك 220 voilà 220 à 230 volts et après ça t'as 12 à 24 volts شوفوا معايا مليح باش كان اللي زدتها باك ما تفيلمش غايا ولا هيا عندكم لوحة هنا هذه غير لوحة راني ندير لها باف هنايا شوف راني نديرها مكادرون كما راكم تشوفوا كادرون وهذه مازال ما كملتهاش درت 2-3 فيديو بها على هذه واليوم بانت لي باش ندير هذه الزوجة الثالثة فوالا ولي كومبوزون ها نحطهم لا بلاك كيما يقولوا ماشي اورديناتور ماشي سي با ان كارت مير هادي سين فوالا ما نجيش نقولكم فوالا كي تحطوا لي كومبوزون تاعكم باش تكونيكتي باش الصوالح يروحوا قاعدين شان فوالا ولا لومبليفيكاتور تاعي هاجي نحط صبعي ها هو هنا لو برينسيبال ها هو لو برينسيبال راكم تشوفوا في صبعي هذا هو لو برينسيبال هذا إلا تحطه هنا راكم تشوفوا في هادو الزوج هنا كاع في لي زومبلي ولا ما تلقاهمش هادو اللي مكونيكتيهم مع هاد لاديوت هادي هنا باش تعطيك بزاف الحس ça donne trop de puissance bon d'accord bon bref ايا نعاودو نروحو كي غادي نقول لكم ها تشوفوا هكا شوف لوحة مهرسة راك تشوف شاني داير فوالا هذه هي لاليمونطاسيون تاع الواحد اللي بغى يدير كسمو هيا دوك غادي نشعله ما نطلعه كيما هكا كلشي ما عنديش بروبليم معاه لا هكا نقولها مالك De Blabès. Ce pèlerinage, je le trouve explosif.
Il a marqué à plusieurs reprises pour Belabès. Et encore Gasmi qui tient bon et qui est bousculé et qui vient chercher loin. Et c'est lui qui procède à la relance. Il est dans son jardin. Ah, il est dans son jardin, il procède à la relance, il récupère les ballons, il procède à la relance. Il fait tout. Et il est en train de motiver un petit peu plus ses coéquipiers. Et il y a faute? Non. Sur Choubani? Eh ben non, dit l'arbitre. Allez, c'est pas fini. Benaldia qui récupère ce ballon. Benaldia, le centre, il a manqué. Non. Et il a retenté de retourner. Il y a faute de Ouhadda. Ou plutôt de Choubani. Ah, je crois que c'est Abdet. Non, c'est pas Abdet. Allez, on va voir cette tentative. Et c'est Ben Debka qui a tenté cette retournée. Le capitaine d'équipe de la formation des 100 et or. C'est Awamari qui est à terre. Et c'est Awamari qui avait mis la tête. Voilà, donc Ben Debka qui vient s'excuser. Et pour l'instant, la défense de Belabès qui tient bon face aux assauts des 100 et or. Oui, tiens bon, comme j'avais dit tout à l'heure, Hakim, cette équipe de Belabès, quand on voit ce qu'elle a fait depuis l'entame de cette première période, elle fait jeu égal, elle ne donne pas l'impression qu'elle joue en D2, elle joue à sa manière, elle essaie de développer un jeu posé à terre, fait de passes courtes, ça c'est bien et c'est intéressant. Et ils étaient la saison dernière en Ligue 1, ils sont descendus et ils espèrent revenir très rapidement donc, dans ce championnat professionnel. Eux qui sont descendus. Hakim qui sont descendus, mais quand on voit une grande ville comme Belabès avec un très beau stade, on peut se dire que cette équipe mérite de jouer en Ligue 1. Et pour l'instant, elle est en train de tout faire. En Ligue 2, ils sont 3e au classement de cette Ligue 2 avec 44 points. Même si, peut-être sur le papier, même s'il manque un Médéa, elle, pour l'instant, cette Ligue 2, c'est officiel, sont en Ligue 1. Quelle que soit l'issue et la fin du championnat, ils sont assurés d'être parmi le trio qui accédera en Ligue 1 la saison prochaine. Pour Belabès et pour le Cap de Batna, pour l'instant rien ne s'est encore précisé, il reste 4 journées et ça va être